Chini tini Ramchandra ka to chini joto YTA belua jijak chini joto warriors sok tini kaisa bike rally in bisingtui chung omono awimung khlaina thangai tongo bwskango chini bobagrani kaisa ringjak kotorma bike chini kaisa gathering nai chini aguliwo gai bobagra abo date saklainai gai aro thangnani bagai chung joto tibrasar joto chung kha thonlaijak obono tino chung chini amsayo chini amsani joto lukurokno chung tini bike rally khlaimani bisingtui chini thanchana phana tep kra khlainan bagai chung tini kaisa awim panda narakjakha chung tini belfang kamini simi Padmabil jora chung national highway chung bike rally khlainai aboni yagulo chung Padmabil o chung hati panda khainaro tongo aro chung thangai chini baithakni program ongainai Total lo prothom panda to 7 tarikh se nani ne date of fix kana abo chung bobagra saklainai 7 tarikh nai ya bo bebak chung tini bobagra bisingtei chung bo saklainai haipano chung tiarma tongnai chung joto lukrok 7 tarikh pang tong 8 tarikh pang tong 9 tarikh pang je tarikh pang tong chung bobagra jefuringo chung abor thana bagai chung tiarnglai ama agena chung tini amchani joto lukurno chung aimung khlai tongo chung saimano chini bobagra bisingtino fainayo chini je demand chini 30% je manthai rokno chung tiklaina kai khoroksan tongo chini leader amga chini bobagra abon bagai chung chini amchang lukura always chung hojak tongo sara tirpan lukura bo hojak tongo ama agena chung tini chini amse chung aimung khlai tongo bwskang jaro bobagrani je jefuringo aboro chung joto bak saklai chung thanglai hambai